Rebak biak raban bansa Melanau diperansang seruran ngetan ke identiti diri. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madah, perkaranya dikena nyeliah ke adat ngau budaya raban bangsa sida lenyau diseruyut jeman moden. Yang paling penting sekali apabila kita dah berjaya, jangan sekali-kali untuk kita bersikap sombong. Jangan sekali-kali kita melupakan adat dan juga percakapan kita. Sekurang-kurangnya the basic knowledge of our costumes, our language perlulah dikekalkan kepada generasi-generasi yang akan datang. Ia nerang ke perkaranya lebuh ngintu hari Christmas 2023 ngau tahun baru 2024 di Wisma Melanau Miri kena Arenau. Ia madah bak jeman dia tu pelasar media sosial ulih dikena mandang ke adat ngau budaya raban bangsa Melanau ngagai rakyat Sarawak ngau Malaysia mega. Berbangunnya kaban Parlimen Sibuti nya mega ngarap ke serakup Melanau seruran kerja sama engau serakup bukai ngambil ngerapit ke tanggam kaul antara pupu bangsa. Datuk Lukanisman mega bisi merik sadang penemu ngambil sebuah tiang Ibu Pertiwi didiri ke Dimiri. Thank you Petronas contribute our flagpole. Kalau kita tidak dapat 99 meter, buat boleh buat separuh 45 apa 45 meter flagpole di Miri lah. Nambahkannya ia mega Kak Petronas terus merik peluang ngagai rakyat Sarawak bekerja di serikatnya.